a nie mógłby wesprzeć tutaj tej akcji gotówkowo, bo nie wiem, bo przepił, albo bo jest bezrobotny, czyli student, to zawsze można wejść na stronę japaczka.pl, tam jest taki konkurs, który polega na tym, że wy robicie zdjęcie tego, jak oglądacie nasze tutaj charytatywne streamy, przesyłacie tam to zdjęcie, odpowiednio tagujecie, tam to wszystko jest wyjaśnione. No i co? No to jedziemy z szałotym. Dobra, czy jesteś tu ze mną, Kamilu? Jestem z tobą, Mikołaju. Wybornie. Także, Kamilu, powiedz mi, czy ty wierzysz... Bella! Fantastika, wow! Czy ty wierzysz w naszą wygraną? Tak, wierzę w naszą wygraną. Wybornie, odpalaj H1. Masz już Odpalam odpalone, H1, to ja już cię już zapraszam Ja już i jedziemy. Także, moi drodzy, tak to coś będzie. tam sypnęło się. Tak to będzie. Tak sypnęło się? No, Bo może mi się to nie odświeża. Dobra, zaraz sobie zobaczę. Zące 21, 5 zł. Czyżby to było to? Bo ja nic innego nie tak, widzę. W dokładnie. każdym razie bardzo dziękuję Zące za pięcioka. Zostanie on na pewno bardzo prawilnie spożytkowany. Dobra. Czy ty, Kamilu, dostałeś moje zaproszenie? Dostałem twoje zaproszenie, tylko że już się włącza H1, spokojnie. Dobrze. W ogóle Bardzo jest konkurs na czacie, nie wiem czy zauważyłeś. Tak? Jaki jest konkurs? Bo mi się tutaj to sobie pozamykałem. 5 kodów na suby, A, 5 kodów! na... Moi drodzy, słuchajcie, jeżeli oglądacie kogoś, kto streamuje na Hitboxie, na przykład mnie, bo ja streamuję na Hitboxie, także takie 5 kodzików na suba, myślę, że to jest, no, idealna okazja, bo wiem, że wielu z was na pewno chciało mieć suba, na przykład u mnie, także teraz można go mieć w zasadzie bez żadnego wysiłku kompletnie. Także Tylko trzeba przebić 17K. tylko trzeba, właśnie, musi być przebite 17K, brakuje nam jeszcze, 300 w pamięci będzie, no trochę nam jeszcze brakuje, ale wierzę, że do godziny 18 uda nam się to zebrać, także do dzieła, moi drodzy, do dzieła, a my tu z Kamilem startujemy, ja sobie robię postać, Niklaus, Pieron, jest taka postać, jadymy. Ja też musiałem stworzyć postać, to jak to się dzieje, że ja muszę Niklaus znaleźć to postać za ksiądz. każdym razem? Czemu ksiądz? To, że ja siedzę w koszuli takiej eleganckiej, to że ksiądz? Ej, masz bardzo Nie. podobną do tego, jakiej ja miałem wczoraj. Bo to jest ta twoja, wiesz? Ja sobie przyszedłem i sobie wziąłem, ładnie wyglądałeś, to... Ja nic nie chcę mówić, ale ja Boże. się tam w tym burdlu trochę spociłem pod pachami. Czuja tak troszkę właśnie, że nie przeprałeś, no ale no, trudno, wiecie. Co się nie robi dla charytatywnej akcji, prawda? Charytatywna koszula. Ja tu będę zapijał, bo ja już tutaj chrypnę jak politykerzy na mównicy. Gdzie się tak zachryp? Tak. Napis dotacjami na dół. A to już nie ode mnie zależy, to już tam są wielcy tego świata, którzy tam tym manipulują i jak tam uważają. Jak tam coś będzie zasłaniało czy coś, to mogliby to ewentualnie Ale nie, przenieść. chyba na górze w H1 Z1 Tak, nie, w ogóle w H1 na ekranie jest bardzo mało rzeczy. Jedyne co tam jest ważne w sumie to ile zostało ludzi i kierunek w jakim się idzie, nie? A można po polsku. Aga jeszcze nie wróciła z pracy, można licytować. Rok wpłacił 156 zł. Kto da więcej, moi drodzy, kto da więcej? A w ogóle jakie mamy top don... Czy ja dobrze widzę, że... Kto jest top donatorem? Bo ja teraz nie widzę Mi się dokładnie tutaj nie na wyświetla pasku. top donator na tym momencie. Rok jest top donatorem nadal. O, Kto przebije kurde. Roka? Kto jest na tyle mocny, Chyba. żeby przebić, moi drodzy, w szczytnym celu? Niklaus, zmień grę. Już zmieniam. Nie no, dajcie pograć. Dajcie pograć. Dobra, Kamil, dołączyło cię? Dołączyło mnie, Ty oczywiście. się Zjem Kamil już nazywasz kwity. Ciri, widzę z tego, tak? Tak. bo 119 nie miałem ludzi, pomysłu. 118. Damy sobie radę, słuchaj, ubieramy sobie jakieś fajne te. Ja sobie ubiorę koszulkę Ja z nie klatą. umiem założyć na przykład koszulki pęci. Mam jakąś fajną koszulkę. No, Takiego skina mam, bo Tak. z Battle Royale... O kurde, wlazło już. a wiesz, że to się robi tak, że dajesz na to, co masz w ekwipunku prawy, apply i klikasz na już ubraną koszulkę. Ona musi być... Gdzie lecimy, ty mi powiedz lepiej, ja bo jeszcze jest nie tama. lecę, ja jeszcze nie lecę. Ja jestem pod tamą. Dobra, czekaj, ja zawsze ostatni wskakuję, ale ostatni będą pierwszymi. Dobra, słuchaj, ja jestem też nad tamą, To lecimy Nie widzę może na cię. ten drugi most, nie co? widzę cię. Który most drugi? Ten taki, że Ten są dalej od tamy. 2-3 domy, tak? Kurde, ktoś tu pole... Ło, ale ile tu nie. jest... Ło, Ipszank, O, 9,99, będę winny grosik, dziękuję ci pięknie, Ipszank.
Ło, bąkol z pociągu, 5 zł, pozdrawiam wszystkich, szok, jest mydło w kibelku. Dzięki, Gość chce mnie Dawid. przejechać, nie? Gość chce mnie przejechać z Ło, policją, Kamil, stary. nie! Nie Gość dej chce mnie się. przejechać policją, no stary, Opie, co za gość, jak nie? to go dają? Zejstraj się, a nie dej się. No, Ło, gość chce tu mnie już jest. przejechać, ewidentnie. Opie, co sam się dzieje? Masakracja. Masakracja. Jest No. ARK, może się uda, ale... Nie wiem, ale się domyślam. Nie, stary, zabił mnie. Nie, no Jaki Kamil. typo, nie? Kamil. Dobra, to graj, stary, bo Nie, no to coś może- mi się... To co, zlagowało. logoutować czy grać? No ja nie wiem, gość kurna wszedł do policji, jeździł i chciał mnie Oj, przejechać. Kamil. Ja mówię, to poszukam broni. I on stary wyszedł ze mną, ja Ła, tu jest hop! on się... Pa, jak go porobił normalnie. Patrzę, bo ja mam Hopie, swojego streama, hopie. stary, to czuję jakbym grał. Hopie, hop na hopie, wiesz jak to go dają? Hop na Baba. hopie. I baba z nie powiem z czym. Lokiem. No z kulokiem. Dobra, moi drodzy, Kamil zginął, żebym ja mógł żyć. Zostało Ale pewnie ty 85 prędzej beze czy mnie. Zabiłeś kogoś, stary. No zabiłem. Słuchajcie, zobaczymy jak będzie wyglądała sytuacja, bo jak będzie tutaj szło Ja źle, się nie ogarnie... to się ja nie logoutnę ogarnąłem. i sobie tutaj zaczniemy z Kamilem jeszcze raz. No ty pewnie zrobiłeś rozgrzewkę, ja tak wiesz, z pola przyszedłem. O, było- Dariolka o, 50 zł dała. Łup. Moi drodzy, sypie się. O, drugi gościu! Porobiony. O, Następny Adam P4, 200 zł, ale zabawa. Adam... Kto przebije Adama, moi drodzy? Lecą hajsy jak... Mamy już 15 810 i te nieszczęsne 99 groszy. Moi drodzy, kto tak zrobił? moi drodzy, kto to Ipszan. był? Kto to był i kto Ipszan. teraz... Musi ktoś dać sumę tak... Uwaga, idzie chłopek. Kamil, patera. Pa, Kamil. Ale jak to, bąkol z pociągu i... Pa, co będzie, pa! Dobra, nie patrz, już nic nie było, nie patrzcie. Czekaj, bo ja Nie mam pa... później. Nie. Już tam, Okej. dajcie pokój, nie, już. Można napisać Pieremie, Niklaus porobiony, Niklaus RIP, dajcie pokój. Żeby cię zabili? Musisz tańczyć na donaty, mogę tak troszkę tego, coś. Nie, Tak Kamil, musisz wszystko głową jest dobrze. zginąć. Wiesz, ja Kamil, O ja się Boże. wylogowałem, żebyśmy mogli pograć po prostu. Aha, okej. I już jedziemy. A powiedz mi, czy Bąkol pojechał do Krakowa pociągiem? Bo jeżeli tak, to wybrał chyba Tak mi najgorszy się wydaje, środek transportu. tak mi się wydaje. Ale widzicie, Chociaż Dawid może z nawet, Radiolkowa. nawet z pociągów płaci, nawet z pociągu można. kurde. Także moi drodzy, jest tyle opcji naprawdę tutaj wsparcia. Wchodźcie na stronę Japaczka, uważajcie tutaj na losowania co jakiś czas na czacie właśnie między innymi koszulek czy kodów na suby do hitboxa, bo naprawdę A warto. Powiedz mi, kochany, czy Dariolka z tekstem dzisiaj znowu wygracie, to miał być taki, kurde, tutaj joke? Bo przecież kiedy my ostatnio wygraliśmy? Myśmy wczoraj grali tutaj na Japaczce z Isdinem o 4 nad ranem i wygraliśmy. I wygraliśmy. Kto widział, ten widział. Moi drodzy, możemy zrobić to, co ja robię na swoich streamach często, kto wie, ten wie, PDK pozdro dla kumatych, czyli kto ogląda, zgłasza swoją obecność. Ja na przykład jestem obecny. Kto obecny, Obecny. pisze obecny, a kto nie napisze Jestem. obecny, albo jestem, albo present, albo Jerzek, albo co tam, jak jeszcze chcecie, to kto nie napisze, moi drodzy, to normalnie jest, no nie chcę powiedzieć, ale słaby po prostu. Był mój donate, bo mi ścina ten net pociągu. Tak, Dawid, był twój donate. Kamil, czy ty jesteś obecny tutaj z nami? Obecny, ale to obecny. Jerzek! Był donate, tak, kto obecny się zgłasza? chodzimy. Wszyscy, łoje, ale zaspamowali, ale leci. Łoje. Ale gdzie lecimy my teraz? Je, Lecimy. Słuchaj, to jest ho. jakiś market. Widzę Hopie, jakiś hop na market. hopie. Ja nie widzę jeszcze, no. Niebieski dach, market. Pierę mnie. Będę tam pierwszy. Widzę cię. Dobra, ja lecę za tobą, ale Kamil, ja cię proszę, tam leci, hopek, widzisz go? Nie widzę, stary, Na ale dach, jestem pierwszy. leci przy nad dachem niebieskim jest. No to ja jestem. Nie, jest gościu na dachu, wylądował i leci jeszcze no teraz jeden. to ja. No nie, no mówię ci, że jest jeszcze, oni nas zaś To zabiją. Nikogo przede mną nie widziałem. Czemu tu nie mogę Jezus. skoczyć? O panie, ja Kamil. nie wiem, ja nie wiem, Ja jak zejść z wbiegam- dachu. Ja wbiegam na stację benzynową. Gdzie jesteś na stacji benzynowej, stary? Ja nie wiem, gdzie jest stacja benzynowa. Hopek tu jest! Kamil, ratuj To mnie! uciekaj, Ratuj mnie, Kamil! Uciekaj. Pomocy, on mnie zabije. Bierz AR-kę i spierdzielaj. Nie ma AR-ki, O biegnę kurde, do tam Zinsa. jest- Kamil, o kurde, stary, ja jestem na ratunku. dachu. Ło! Podpalił mnie! To- Jeee!
Ale jak, że niby zginąłeś? O, 50 HP, no... Ła! Drugi! No... Klaus. No, chciałem Nie powiedzieć żeby tak. coś, Moi drodzy, ale... Jesteśmy tu dopiero na żywo, czy 11 minut, także to jest, myślę... Ja mu zeskoczę na głowę, stary, i go zabiję. Ja myślę, moi drodzy, że w tym Patrz. momencie starczy rozgrzewek. Myślę, że Biegnę zarówno za ja, gościem jak i Kamil jesteśmy już rozgrzani, także po prostu możemy teraz dać naprawdę do pieca. O! Bobrozaur! 9 zł 1 grosz do równego rachunku. Dziękuję pięknie, Bobrozaurze. Wreszcie jest ładna. Ale teraz zaś nie jest równy rachunek, bo jest 15 821 i 1 grosz. I 1 grosz. I ten 1 grosz mi wadzi teraz. Zabił mnie. Dobra, Kamil. Rozgrzaliśmy się. Mhm. Czujesz się gotowy teraz do boju tak fes a fes już? Tak, ale jakbyś nie ginął, to by było lepiej. O, powiedział ten, co nie zginął. No jest 1-1, zobacz. Dobra. Ale teraz patrz, teraz już tak, już emocje opadły. Ej, teraz ja mam już pomysł, tylko może lecisz. lećmy tam, gdzie nikt nie leci, będziemy mieć większe szanse. I to jest słuszna koncepcja. To jest dobre. Najszybsze rozgrywki H1 Uniklausa, bo moi drodzy, bo to było przewidziane właśnie na to, że to jest rozgrzewka, bo nie można dobrze grać nie rozgrzewając się. Ja byłem na rynku w Krakowie i dopiero co wróciłem niedawno. I co tam na rynku? Maczety, gołębie, Są smog. gołębie, jest Po staremu, kiermasz nie? taki Po staremu. stary pajda z chlebem i... Pajda z chlebem. Pajda z chlebem To jak hopie, to jak sznitka z chlebem. I z tustym, A wiecie co to jest sznitka z tustym, nie? Bo to jest tak, tustym. wiecie, jedziecie na kole, a potem sznitka, nie? Jedziecie na kole, a później... A potem na jeszcze Pepsi. Możecie sobie na Pepsi i zjeść różnicę z tustym. Ja, sznitka z tustym muss sein. Kochani, to, że na przykład jest niezmieniona nazwa gry, to akurat nie od nas Tak, zależy. to my tego bo nie możemy to jest zrobić. od adminów, także musicie blame'ować tutaj Izdina. Zwłaszcza Izdina. Później w drugiej kolejności możecie ewentualnie Adama, a później na przykład Soła, nie? No tak, jak tam se chcecie wybrać, w jakiej kolejności, nie? Patrz, ja zrobię, uwaga moi drodzy, opening teraz. Robimy opening live. Moi drodzy, co wypadnie? Otwieramy Elite Baga, uwaga, otwieramy i co wypadło? 4. raz ta sama koszulka. Serio? Słabo. Ej, Aga się pyta, czy ładny rynek w Krakowie. Wiesz co, już po 6 latach nawet mi się trochę znudziło. Nie, dajcie już Kamilowi spokój ze śląską gotką. Co ja, Pado? Ja jestem z Sosnowca, okej? To ja, patrzcie. Soł się odezwał. Ale, Nic, ale nic no. Soł. cóż, Wieszaj pranie. wieszaj pranie, Soł bo rysuje. będzie lanie. Za mało rysujesz. Nie, proszę po mnie nie kryklać. Nie, proszę po mnie nie kryklać. Będzie, ja. Ej, ja daję apply i mi się Będzie. nie applyuje, stary. No to Gdzie lecimy, stary? Gdzie zdupcone, lecimy? Ja już lecę. zdupcone to macie Zadzieram chyba. kiece i Ej, znowu jestem przy tym niebieskim budynku, stary. Gdzie lecieć? Nie wiem, Kamil, ja... O! Bobrozaur O! 8,97 może... 99, ty masz już... Tak, No udało nie. się! Bobrozaurze! Czekajcie, bo ja tutaj muszę wylądować, Ej, bo... Bobrozaur 2 razy, tak rachunku. I teraz, moi państwo, jest piękna kwota, 15 830. I to mi się podoba. Znaczy, wiecie, podobałoby nam się więcej, nie? O, Ale jak się leci! nie ma- Uuu. Sasek, 9,99, teraz Kurde. ja wyrównuję. Sasek, powiem ci tak, zepsułeś, ale bardzo ci dziękuję. Tak psuć kwoty, Nie zgraliście bardzo nam się podoba. Dobra, Ciri, leć do przodka. Ej, ale ja już jestem za... Ja widzę, ja tu jestem. Kurde, gdzie ty jest? No Ty tutaj. weź mnie, nie bij, no 4 HP, no. Przecież ja ci nie mogę nic zrobić, nie szalej. Uciekamy w las i idziemy gdzie indziej, stary, bo tutaj wylądował gość tam w lecimy. kempingu. My są. Sam tukej. Lećmy do strefy. Ale nie ma strefy jeszcze, Kamil, jeszcze nie ma strefy. No tak. No Spokojnie. to znajdźmy jakąś broń. Nie nerwuj się, będzie dobrze. Broń. Będzie dobrze. Moi drodzy, Ej, czemu przypominam ja nie wam... widziałem- Czekaj, bo ja tu mówię ważne info. No, Przypominam, moi drodzy, no. żebyście wchodzili na stronę japaczka.pl. Tam, jeżeli nie macie jakimś sposobem w tym momencie możliwości wesprzeć tutaj akcji Szlachetnej Paczki gotówkowo, to tam oczywiście możecie wziąć udział w konkursie, co was nic nie kosztuje, po prostu wrzucacie zdjęcie z tego, jak oglądacie tutaj teraz stream nasz, czy w ogóle streamy
i po prostu postujecie tam, tagujecie odpowiednimi tagami, wszystko tam jest dobrze wyjaśnione i w ten sposób też możecie tutaj tą szlachetną akcję wesprzeć. A my tutaj teraz z Kamilem już prawie żeśmy wygrali, bo już zostało 101 graczy, to już jest... O! Poszło! O! Beata Szydło wpłaciła, moi drodzy. No, 5 zł. 500 zł na dziecko to nie jest, bo budżet przekroczony. Dziękujemy pani Beato. Cieszymy się bardzo, że jako Szydło wyszła pani wreszcie z tyłka od... Nie. Tutaj nie powiem dalej, co się nie dzieje. dokańczaj. Ale w każdym razie bardzo dziękuję. Dziękujemy za pięcioka od pani Beaty. A my tu... Ale szanujemy pani Beato. Szanuję, bardzo szanuję. Każdą kwotę bardzo szanujemy. Także moi drodzy, wiecie jak to jest. Tak, Będzie jak dobrze, to się będzie mówi tego, że ja do pani nic nie mam. dobrze. Nawet szacunku. No, No żartuję. Nie, to tak, I ktoś się pytał, To że był inowic, do kosz- wiecie. do koszyka cegiełki nie da rady dodać. Trzeba patrzeć na dół. Jak klikniecie dodaj do cegiełkę do koszyka, to zjeżdżacie na sam dół i tam macie taki kuponik właśnie Dokładnie, dodany. moi drodzy, se to bardzo ładnie wszystko wytuplikował. No, a my tu się bawimy. Nikogo Ja tu już nie mam, było, stary. mam już AR-kie. Weź sobie coś ładnego, Kamil. Witam wszystkich, którzy przybywają. Witam was serdecznie. Rozsiądźcie się, rozgoście. My tu z Kamilem zapewnimy wam prawilny show. Weź kask, K jest kask, a sam. A wiesz co ja mam na kask? Patrz, ja ci zrobię coś fajnego, nie żebyśmy stójmy byli... tutaj tak Ale może, pa, co? my będziemy normalnie braciki w kaskach. Patrz, weź se ten, rzuć mi ten swój. No. A Rzuć jak mi mam ten dorzucić, swój. stary? No dropnij go po prostu. O, i teraz patrz, i weź sobie ten co leży i patrz jaki on jest fajny. Widziałeś? Patrz. Blu-ray- I teraz ja Uuu. sobie zrobię i mamy takie... Kokones! 310 zł Wesołych Świąt! I legenda! 3 zł 7 groszy! Ale się posypało, moi drodzy! Pierę mnie. Bierę mnie. Powiem wam, i znowu że jak nie jest będą- równo. Jak będą dali takie donaty wpadały, to ja nie chcę nic godać, ale mnie sam normalnie łozerwie. Normalnie z wrażenia mnie tak na pół. A ja nie chcę nic mówić, Łozerwie ale wiesz mnie. o tym, że zbliżamy się dużymi krokami do 17, czyli Moi będziemy drodzy, losować zostało 5 już... koszyków. Zostało ile? Zostało 850 zł niecałe do 17 tysięcy. To jest. Czy damy radę? Moi drodzy, mamy jeszcze 40 minut live'a, także myślę, że... Ja nic nie chcę mówić, ale ja- jakby każdy tylko złotóweczkę z oglądających. Moi drodzy, tylko. ja nie chcę nic godać, ale jakby tak każdy tak 2 zł przynajmniej wpłacił, to normalnie tyle by było pieniędzów. Jo, aż muszę się napić, bo mnie aż... Wiesz, bo mnie pierę, z wrażenia. To Dobra. zawsze pierę. No, duś mnie pierę. Wiesz, że mnie też coś dusi ostatnio? Tak bardzo. Tubera cię, to z cigaretów, wiesz, z kurzynią. Nie, z cigaretów. Z cigaretów, chłopie. Dobra, my są w takim miejscu, no, nieoptymalnym, mocno średnim. Jak to mówił, wiesz, z internetów, no tak średnio bym powiedział. Ale mamy nadzieję, że to się za moment zmieni. O, jest Adik, ja znam Adika, Adik jest ode mnie ze streamów, 12 zł, koniec rozgrzewki. Dzięki Adik, piękne dzięki. O, Kamil, idziemy. Obejrzymy co sam jest. A ja bym ci powiedział, że gdyby pytali mnie, czy tutaj wejść, Kiedy powiedziałbym... pytają mnie, włazić czy nie włazić, odpowiadam, nie wiem. Po prawdzie. Taka jest maczetę prawda. znalazłem. Maczetę znalazłem i O, rewolwer. Kamil, mam coś do ciapa? Maczetę. Opie. Maczetę strikes again. A nie chcesz kolta? Bo sam jest kolt. To nie jest rewolwer jakiś? No to rewolwer. To jest ten z Rewolwer. CS-a, hopie, to jest ten z CS-a. No 500 to OP, a damage'u. też nie, już nie. Na pół kilometra, nie no już jest znerfiony. Ej, tu ktoś się strzelał, bo zobacz, to jest szyba wybita. Wytukli albo ktoś powie tak, jo to dupca mnie pierę i i tak zrobił, nie? Z nerw, no, faktycznie. z nerw. Moi drodzy, brakuje Ale- już bardzo niewiele, 17k to jest cel na tą chwilę. Myślę, że to się uda, że jesteśmy w stanie, że jesteście na tyle mocni, żeby te 17k przebić, a nawet wbić więcej. Kamilu, czy jest strefa? Jest strefa, a my... O kurde. Ja Wiesz mówię co? tak, ja mówię SE i co U. się dzieje? Wojo 92, 20 zł, moi drodzy, dwie dyszki. Dwie dyszki to jest taki U. gryfny nominał po prostu, że takie dwie dyszki to jest zawsze dobrze mieć przy sobie, nie? Wiecie jak to jest. Idziecie na miasto, nie?
i nie chcecie na przykład się obładowywać, brać tam portfela czy coś i takie dwie dyszki się zmieszczą do kabzi ładnie, tak Nawet tu można albo do kebab spodni, zjeść. na kebab, na jakieś piwko, na coś, przekąsić. To jest taki fajny pieniądz. Powiem wam, Ale że zawsze można sobie odmówić. dokładnie, ale dwie dyszki to jest chyba taki najprzyjemniejszy taki nominał generalnie. Także Wojo 92, bardzo pięknie dziękuję, że takim gryfnym nominałem nas tutaj wspomogłeś, szlachetną akcję. Jak wbije 17k, to może tańce na streamie. Nie no, wiecie, mi tak głupio. Ej, weź, bo po Wojo to tam jeszcze coś się pojawiło. Tu tak, wiesz, Ja jeszcze nic nie widzę tutaj. zestakowało. Nie Ja widzisz? Nie widzę. Jak za chwilę się nic nie zmieni, to ja tu sobie odświeżę. Tylko wiecie, to jest tak z tym odświeżaniem, że ja bym musiał tutaj opuścić H1 na moment, a tutaj jest taka walka po prostu, że to się wszystko może... To ja ci powiem. Dobra, to ja możesz czekaj. pozdrowić. To kryj mnie, a ja odświeżam. Aha, no ja myślałem, że ja ci po prostu Chłopie, powiem, no, ile... kryj mnie, a nie, ale nie, ja mam ostatnią kwotę, wiesz, tam co była. Także O, to u mnie się dziwne. nic póki co nie zmieniło, ale to się pewnie za moment odblokuje. Dobra. Jest, widzę, koniu. Koniu 9,1,19, 5 groszy, zawsze to jakiś grosz. Dziękuję bardzo. Dziękuję A bardzo, ja jeszcze koniu. miałem Talibris. Nie A masz nie widzę nic Talibrisa. od Talibrisa, nie? W tym momencie 6 nie widzę. PLN-ów, pozdrowienia z Panewnik. A to Później dziękuję był pięknie. Janusz, Ło, dwa- hop, dwa spanewnik. PLN-y. Spanewnik są same porządne ludzie. Później Nie był widzę, Janusz, nie dwa widzę tego. PLN-y. Za dużo dali i się zestakowało, ale to się za moment pewnie Tak, odpali. Ale to ja ci mówię, Janusz od 2 PLN-y, oddalam ten wniosek pani Beaty Dziękuję pięknie. i Hiza 10 PLN-ów trzymajcie. Dziękujemy również pięknie i za to. Ja to za moment tu pewnie zobaczę, bo wiecie, tak jest, że jak dużo tych wpłat idzie, jak to się go do po śląsku łoros, to się ten cały tam, wszystko się to z pipcy, ale to się za moment odblokuje pewnie. Ja powiedziałem 5 groszy, a to nie, to dał 5 zł, to przepraszam. To mój problem, mój błąd. Kamil, czy ty podążasz za mną? Podążam za tobą, Bo my ty są masz na lepszą broń od mojej. E4. Jaką ty masz broń? AR-czkie, wiesz? My musimy teraz Ty masz lepszą od mojej. genau na S, wiesz, musimy iść na południe. Pochodzę z Podlasia, mieszkam w Warszawie, no trudno. Ale uwielbiam cię oglądać Śląski Hopoku. No spoko. Hopok to Hopok, taka nie, góra hopok, jest. hopok to raczej nie po śląsku, ale dziękuję. Ale dziękuję. A ja na Dobrze. Hopok byłem jeździć na desce. Takiej do prasowania. Nie, takim snowboard się nazywa. O! O, jaki nick trudny. Kuarchenko, cegiełka do cegiełki, a zbudujemy domek, PS Niklas, uważaj na mołotowy. He, I see what you did there. Bo ja, moi drodzy, może wy tego nie wiecie, ale kto śledzi moje streamy na Hitboxie, to wie, że niestety ja tutaj podczas licznych gier w H1 zdarzały mi się bardzo przykre sytuacje z mołotowami. Nie chcę o tym mówić. Kto wie, ten wie. Spuśćmy zasłonę milczenia. Mołotow nie jest moim przyjacielem w H1, ale w każdym razie Kuarchenko, bardzo dziękuję za 30 złociszy. Moi drodzy, wiecie ile jeszcze do 17k? Niecałe 8 stówek. 7,5 stówki i 6 zł i jeszcze troszkę. Także moi drodzy, damy radę. Damy radę. Wierzę. Co się dzieje? nie, nic. Coś tak parsknął? Nie, nic. No przyznaj się. Nie. Nie być taki, przyznaj się. Znalazłem military backpack. Może być. Fajnie. Fajnie się macie, fajnie. Dobra, czy my jeszcze daleko potrzebujemy? No nie, dojdziemy spokojnie. Ale do celu oczywiście, moi drodzy, żeby nie było. To już nam został a ktoś maluje po mnie. Co mi tam domalowali? Co tam jest? Bo ja tego nie... Kurde, weźcie mi to. Raus, weźcie to ze mnie. Weźcie to. O, co ja tu widzę? Michaelu za 30 zł. Bardzo dziękuję pięknie i kłaniam się nisko. I dalej leci. Ja już nie umiem się wysłowić z tego. Yogi X 5 zł, ja tu nowy to coś dokładam. I równie pięknie dziękuję. To pewnie Sopo mnie maluje. Są Shibo, są... Łostow to. Bo będzie, hopie, będzie łostow to. Weź, nie kryklej po mnie. Zmaż mi to. Bo jak się trafimy kiedyś na Bytomiu, to zobejrzysz co będzie. Hopie, lej ty. Na goło żyć. A widziałeś Lubczyka? 11-11?
Pozdrawiam cały Jarok. A widzę teraz faktycznie Lubczyk 1111. Pięknie dziękujemy ci, Lubczyk. Dzięki. Przepraszam, moi drodzy, jeżeli ja czegoś nie przeczytam, kogoś pominę, ale wiecie, one czasem nie po kolei. O, leci! Mister Setolami! 2 To nie złote. Każdy 2 złote, ja zaczynam. Dziękujemy pięknie, moi drodzy. Kto będzie? Kto tutaj wesprze Seta dobrym słowem? Kto podejmie rękawice? Dokładnie. My tu jesteśmy, Kamil, w troszkę w złym miejscu. No, pod tamą Musimy, to raczej średnio. że tak powiem, umoczyć, wiesz? Musimy umoczyć, ale nogi. No to... Ale weź nogi. Tam... Szczęście nogi. A gdzie ty jesteś tak, by the way? Jestem, widzisz mnie? Halo, Kamil, widzę cię. Chodź sam, Jestem. chodź sam, Kamil Łobiot. Jak spadłem, stary! 13 hapsów nie mam. No to trochę słabo. No. Troszkę słabo. Zostało Ja miałem ci 43. powiedzieć, że twój mikrofon O, nagle leci! ma paczały. Pax 30 dał, łoje, 30,77 moi drodzy. Ja lubię to, Mikołaj z Mikołowa, 10 zł. Moi drodzy, dosłownie jesteśmy, rzekłbym, o krok. O krok od osiągnięcia 17k. Dziękuję pięknie wszystkim, którzy dokładają. Kurde, Skoro ale mi Niklaus ze wszedł suchar do Śląska, głowy. to mu kafar i kilof domalować. Powiedział co wiedział. Namalujcie mi tam coś ładnego. Jakiś kwiatek mi namalujcie, albo nie wiem. Wąsa możecie mi domalować. Wiecie, o nie łaża z wąsem, bo już tak wygląda I takie jakby- szkiełko wokół, jak nie? Bismarck, tak jak Bismarck Mhm. wyglądam, a to się źle kojarzy, szczególnie w obrębie granic Rzeczypospolitej Polskiej. Ale no. Pozdro z Łazisk. Dziękuję pięknie za wszystkie pozdrowienia. Tak, Seto wczoraj był umalowany za Geralta z Sosnowca. Bardzo Rzeźnik ładnie. z Sosnowca. Bardzo ładnie. Palmy, o palmę można. Widać, że ze Śląska. Widać, tak? Słoneczko, palmy. To już No po, widać, gę- że to już ze po Śląska gębie. tam... To już po gębie Nie, widać, że mapy ze masz z Śląska. tyłu. Mapy masz A z tam, tyłu. no tam jest mapa Bytomia, faktycznie przedwojenna. Faktem. Chyba, że ktoś nie zna, jak No, wygląda chyba, że Bytom ktoś- przedwojenny. No właśnie. Także moi drodzy, słuchajcie. Zostało 36 osób, odliczając mnie i Kamila. Leci Blackfire Ice! Blackfire Ice, 30 zł, kłaniam się. Ło, i leci Aleksander Kwaśniewski, moi drodzy. To ja też 0,7 dorzucę od siebie pijanych świąt, 7 zł. Dziękuję pięknie, panie były prezydencie. Kłaniam się nisko. Moi drodzy, zostało 6 stówek, niecałe. 580 zł niecałe, żeby 17k przekroczyć. Że tak powiem, dejcie z siebie wszystko. Ja nic nie chcę mówić, ale taki mi przyszedł suchar do głowy, jak ty mówiłeś, że jesteśmy o krok, a ja bym zapytał, gdzie jest rok? Gdzie jest rok i kaj jest od niego kok. Wąkol z Androida. Ja, siema, witam, pozdrawiam wszystkich. Dawid, Powiem hopie! wam, że No, wszyscy oglądają paczkę Ja? wszędzie, w Katowicach, w Krakowie, Łoje, na Wawelu. łoje. Wszyscy, mówię wam, koczują, naprawdę, wszędzie. wycieczki jesteś przyjechały na rynku? oglądać, nie? Czy ty jesteś na rynku? Ja w tym momencie zdaję wam relację, jestem waszym Tak? korespondentem, moi drodzy. No, No śniegu nie ma, wszyscy chodzą z tabletami. Wszyscy chodzą z kartą kredytową i z przelewem, znaczy z przelewem, z druczkami na pocztę, szybko przelewy szybko robią. przelewać tutaj na paczkę, wszyscy dosłownie. Kurde. No taka akcja, moi drodzy, taka akcja. Kurde, to powiem ci, że ja byłem, to jeszcze nikt, ale to chyba dlatego, że Niklaus teraz streamuje i dlatego. O, lecą pieniądze normalnie. Chyba, nie. O, wpadło znowu, 2 zł Ventrilux podejmuje i swoje 2 zł daje. Dziękujemy pięknie. Kto następny? I uwaga, Necro 133, 3 zł. Każdy 2 zł to ja dam 3, kto da więcej. Przebił. No i proszę bardzo, Odważny. jest przebity. Kurde. Red logi. Dobra. Widzisz? Tak? Nie, ja nie widzę nic takiego. O, Powiem wam. O! Spadam, Kamil! Czym mnie? Bo ja lecę na dół. no to ja lecę do ciebie. Ło! A w ogóle my są co? G7? O, to my z mopy, to możemy, to letko, wiesz? Letko. Red logi są Jarokowy Pablo Picasso. W każdym razie nie widzę, ale dziękuję i kłaniam się nisko. Dobra. Jak to się u ciebie mówili? Dobra, dobra, to jest zupa z bobra? Gdzie tak mówili? Czy tak u ciebie, czy słyszałeś takie, czy tak mówiono u ciebie? Wiesz co? tam Dobra, ktoś to jest zupa z wspomniał, bobra, ale to taki ale suchar. lepsza jest wieprza. Słyszałeś takie coś? Nie, to takie nie, takie nie. Nie pieprz, wieprza, pieprzym jeszcze takie było.
To Czy ja też po nie japaczce słyszałem. streamuję? Nie, moi drodzy, ja po japaczce znikam i wracam do streamów w poniedziałek. Tak? Jeżeli ktoś by był zainteresowany, tak będzie. Tak będzie. A czemu tak? A czemu nie? Rozumiem, że nie będziesz już grał w H1 na paczce. O, Mołotow! Nie, na paczce już nie, na paczce nie, ale prywatnie jak najbardziej. Ale to O, w poniedziałek. sypie się. O, Anonim, 20 zł 12 groszy. Miało być 2 zł, ale ja słaby z matematyki jestem. I dalej lecą. Mikel, 84, 18 zł. Pozdrawiam z Rudy Śląskiej. Wiecie co? Powiedziałbym wam taki, ale nie wiem czy to można. Ale dobra, to powiem, a nie dokończę. Kto wie, ten wie. Jest takie powiedzenie z pewnej dzielnicy Rudy Śląskiej, mianowicie jest taka dzielnica Rudy Śląskiej Halymba. I jest takie przysłowie funkcjonujące tu na Górnym Śląsku, szczególnie tutaj w okolicach Bytom, Piekary, Radzionków, Ruda Śląska, że dziołchy z Halymby bierą. to No i dalej nie mogę powiedzieć, bo może by się ktoś obruszył czy coś, ale kto wie jak się to kończy, kto wie to wie, wiecie, pozdro dla kumatych. Tak, moi drodzy, wiecie ile zostało do 17k? Niecałe 500... Może Tak. on wybielacz na zęby. A może bierą O. wybielasz na zęby? Ja... Mogłoby być. Mogłoby ale być. Agnieszka mówi, że moja, że się wybielacz się nie wybiela, bo ten. Uwaga, leci Pitro Game, 5 zł, pozdrówki Niklaus, Seto i Bonkol. Dziękujemy ci bardzo, Pitro. Wiemy. A jeszcze pominąłeś widocznie, bo może ci nie wyświetliło. Nie wyświetliło mi się. Andy, 60 PLN. A widzę ja teraz też się Andy, dołożę. faktycznie, pozdrawiam Niklausa, Tak. Seta i czaty, dziękuję ci pięknie Andy, przepraszam, że nie wymieniłem, ale tutaj mi się to łoje i leci dalej. Aleksandra 006, pozdrawiam dla całego Jarok, w szczególności dla Niklausa, Seto i Bonkola, wesołych świąt, dziękujemy pięknie. Wesołych. A jeszcze Mateoski, widziałeś? 441. Mateoskiego nie widzę, ale To dziękuję. teraz wszyscy Ale razem, dziękuję. kosa, kosa, kosa. Kosa. Ewentualnie Pieremie, bo mnie już tak wiecie, już takie, wiecie, powiem wam tak, ostatni raz takie sumy pieniędzy to ja widziałem na komunie, a w zasadzie powinienem powiedzieć nie widziałem na widziałem. komunie. Także mi już jest gorko, wiecie, mi już jest gorko. Dobra. Ile tam macie, bo ja nie widzę. Hopie, 16 548 i 96 groszy. O, hopie. To wiesz co by szło za to zrobić? No, Popija- na popijawa. przykład Ale to wesprzeć zostanie na w tym przykład przypadku szlachetna paczka. Szlachetną paczkę. No, bo ci powiem, że są oszukane oscypki, tutaj nie kupujcie, lepiej wydajcie na cegiełkę. Jak macie kupić jakieś głupstwo, to lepiej kupić sobie cegiełkę, albo lepiej tutaj wesprzeć. Albo zamiast Moi kebaba, drodzy. bo teraz święta będą. To Właśnie, będziecie mieć lepsze święta rzeczy do idą, jedzenia. a w ogóle ja chciałem zauważyć, że dzisiaj jest piątek i dzisiaj się mięsa nie je. Także, Chyba, że ktoś je. no chyba, że ktoś je, ale jakby ktoś miał taki zamysł na przykład, że dzisiaj chciałby zjeść kebaba, to zamiast tego kebaba może właśnie tutaj wesprzeć szlachetną akcję. Tak. A kebaba I sobie Ale zjecie jak kupi jutro. cegiełka, jak kupi cegiełkę, to mu dyspensa. Ja, a czy, nie wiem, to musiał Farosz tak godać na cidrach, bo nic mi o tym nie wiadomo, że zakupywanie cegiełek są odpusty. Bo takie A ja rzeczy to się w myślę- średniowieczu skończyły, kupczenie odpustami. Ja ci powiem, że ja myślę, że jak ktoś dzisiaj zamiast kepsa kupi sobie cegiełkę, to Ale myślę, nie do że... jedzenia, nie, moi drodzy, nie jedzcie cegówek, to cegówek nie, tylko taką to tutaj nie o na to szlachetną łazi, paczkę. nie, taką, wyłącznie. Żeby Tak. potem nie było, wiecie, że ktoś pójdzie do Murarskiego i powie, poproszę cegówka, bo Niklaus powiedział, żeby cegówkę kupić i ją zjeść w piątek zamiast mięsa, nie? Nie, moi drodzy, nie. Nie, tak nie Ale róbcie. jakby ktoś zjadł na przykład już dzisiaj mięso i się zapomniał, to zawsze może się odkupić, myślę, Niklaus taką cegiełką, bo wtedy jak pójdzie do bram gdzieś tam na górze, to mu powiedzą, o, Powiem zjadłeś tak, mięso, ale nie wparłeś, zaszkodzi, to... nie zaszkodzi, może wyłącznie pomóc. Czy ty, Niklaus, zauważyłeś, że my tylko sobie chodzimy i gadamy, a zostało 21 Mój osób, kolego, czyli bez nas- wiesz co to oznacza, że my po prostu wybitnie sobie tutaj radzimy. Tak, czyli bez nas zostało 19 osób do zabicia. Dokładnie. Boże, jakie my Także gramy moi drodzy, trzymajcie okrutne wszyscy gry. za nas kciuki i wspierajcie tutaj, wspierajcie nas i wspierajcie szlachetną akcję szlachetnej paczki.
Ja myślę, że jest spora szansa, że my sobie tu damy radę. Moi drodzy, jeżeli my to wygramy, albo ukończymy chociaż... O! Leci! Luki! 20 zł to i ja coś dam pozdro. Dziękujemy pięknie i pozdrawiamy. Jeżeli my to wygramy... No, nie mogę się wygadać, bo ciągle leci. Jedno piwo mniej, 2 zł od Winia. Dziękujemy pięknie Winiu, że poświęciłeś jedno piwo dla tak szczytnego celu. Ty powiedzcie mi, bo tutaj tak średnio, nie, w tym Krakowie, raczej teraz osoby nie oglądają z tego co widzę. Zainteresowani meczem są chyba, bo jest mecz, co? Jaki mecz, stary? Co ty mówisz? Nie, ja nic nie wiem. Co, wy nic nie wiecie o meczu? O Nie. jakim meczu? No to co oni robią, kurde, chodzą tutaj na biało-czerwono z trąbami? Chyba, że jakieś święto jest, a ja nie wiem. A może zaś No, jakaś ja też nie manifestacja? O, nie wiadomo, weź z tego Może tyle jest, podpalać, że... Proszę o prezydencki report. Czekajcie, zaraz Na będę, Onet, idę do weź na busa. Onet, tam wszystko jest na pewno. No, to całą dobę, cała prawda. Dobra. Moi drodzy, Coś mamy... tutaj Jaka widzę, że- jest kwota teraz? 16 663,4 grosze. Ej, coś mi się tutaj, kurde, powiem wam szczerze, jakoś tak przeleciało nagle. Nagle widzę dużo donate'ów, które nie były pieniążkami. A ja teraz widzę faktycznie Piękiem. Chomik, 6 zł 4 grosze, No. Simon 50 zł. Tego w ogóle tutaj nie było widać, moi drodzy. W każdym razie Winiu. bardzo... O, leci, Anonim, 200 zł! No mnie pierę, Czy moi my drodzy, mnie przekroczyliśmy pierę. 17? Jeszcze nie, ale Jeszcze mamy nie, chwilę jeszcze czasu. nie, ale moi drodzy, mamy jeszcze 20 minut streama tutaj mojego. Także wbijemy. Moi drodzy, dajcie z siebie wszystko, czuję, że wbijemy. A ja właśnie chciałem powiedzieć i podziękować wszystkim. Słuchajcie, bo ja tak dzisiaj podróżuję i sobie tego Androida załatwiłem, znaczy Androida, TeamSpeaka na Androida, fajna sprawa. Ja wam chcę powiedzieć, że róbcie fajne fotki tam w zakładce konkurs, bo za darmo możecie naprawdę PlayStation wygrać albo gadżety i taki pomysł mam. Właśnie jak będziecie w weekend gdzieś podróżować, to właśnie zróbcie sobie fotkę jakąś, kurczę, z jakiegoś fajnego miejsca. To jest duża szansa na wygraną, że Ja nic- oglądacie gdzieś w jakimś ciekawym miejscu. Ja Dokładnie. nic nie chcę mówić bąkol, ale możesz pokazać, jak to się robi. Na przykład na rynku Ja w Krakowie. właśnie, słuchaj, nie, ja spokojnie, ja Strzelam. zrobię, tylko bym, wiesz, muszę tablet wziąć i komórką zrobić, bo to ciężko pokazać, że się ogląda i się tym samym urządzeniem robi zdjęcie, chyba że No. w lustrze. No chyba, że... Albo poproś, żeby ktoś ci... Nie, zaraz. No. No nie wiem, jak kto Yy, lubi, nie? Od Adama też była piątala, Leszno też pozdrawia. Kurde, to mi się to Przepraszam. wszystko tu Tak. poblokowało. Ale dziękujemy. Jak kogoś nie przeczytamy, to przepraszam, Tak, ale czasami wybaczcie, nam się wybaczcie. tutaj apka jakoś gdzieś tam zafrizuje na chwilę i tak później spadnie. Wiecie, gdzieś jest, tam jest taka niżej. dynamika po Ty prostu jesteś- wpłat, że ta technologia tego Zniknąłeś nie mi. ogarnia. Bo nie można, Kamilu, siedzieć za jednym drzewem, bo jak się siedzi za jednym drzewem, to się ginie, dlatego idź stąd, chodź stąd weg. A czy my już mamy taką małą strefę, że my tu już stoimy tak na zapas? My jesteśmy bardzo dobrze w strefie, Kamilu. To jest O, widzę, Krakus pozdrawia Ślązaków, 100 zł, Alkso! Jest, przebiliśmy 17! Moi drodzy, Już? jest 17! Glebson, O, który został Boże. Gimperem, jeszcze dołożył tutaj 12 i Wertrun jeszcze dał 100 zł, pozdrowienia z Katowic. moi drodzy. Ojerona, ja widzę już Je. na czacie, wszyscy piszą Oje! Uuu, 17K! Przeszło 17K, moi drodzy, udało się, także będzie loteria. Będzie loteria, moi drodzy. I udało się, wiedziałem. Także każdy na górze tam macie zagłosy, Ja by to czuł. wygrać, u góry i będzie losowanie nad czatem. Ja to na czuł, czacie moi u drodzy. góry macie do zagłosowania. Bardzo dziękujemy, subika. super, moi drodzy, super. Pięknie poszło. No moi drodzy, ale mamy jeszcze 18 minut, także cisnymy. Wiela ino idzie, Ja nic nie chcę mówić. Takie 17,5 byłoby Takie optymalne, nie? Idealne by było, idealne. Byłoby bella. Bella, fantastica. Wow. Dobra. Zostało tutaj w ogóle, moi drodzy, bo my tu tak, wiadomo, to jest, pomówmy trochę o tym, co się dzieje w grze. Tak, bo wy nie macie, bo tutaj ktoś mówi, że faktycznie na twoim streamie na tym pasku nie ma 17K, ale mamy wgląd do dashboardu, Tak, my który tutaj jest mamy, szybciej. tak. Także macie spoilery. Jest spoiler, że przebiło 17K. Moi drodzy, zostało tutaj 15 graczy łącznie, ale odliczając mniej Kamila jest 13,
czyli daje to nam około 6,5 do zabicia, jak to się mówi, na łeba. Także ja myślę, że my to z Kamilem możemy tutaj ugrać. No, Natan Halo, dobrze halo, pisze, halo, tak. Halo, halo, halo. Halo? Halo? No bo wylosowałem tu 5 osób, które suby dostaną. Tak, tak. No. Ogólnie to musiałem wylosować 6, bo między innymi wygrało Blackfire Ice. No jak sam Jaki zagłosował? przepadzity! Na Łoje, Także. Naczelny hejter internetu, Skerek, Michał 1234, Razor Cox oraz Szymek, ale nie Kasprzyk. O, to ja Gratuluję, znam dwie dostaniecie osoby później chyba. maila. Gratulujemy, Ja znam gratulujemy. dwie osoby z tych, które zagłosowały, to pozdrawiam serdecznie. Czyli już się zajmiesz tym Izin, tak? Polecam No. kodziki. Dobrze, dobrze, dziękujemy Ci za info. Dałbym Ustawione. tobie, ale tobie nie ufam, tak? No nie, ja tym nie chcę się zajmować, bo wiesz, później będzie, że ustawione, że tamtego. Opie, dziura w ręce, dasz pieniądze i się stracą, wiesz jak jest. Ja się chciałbym Defrauda- spytać, czy jest jakiś inny korespondent z innego regionu Polski, O, taki, leci w ogóle wiesz, w Akuma. terenie. 8 zł Śląsk żąda dostępu do morza. Kolego, to już niedługo, to już za niedługo. Dziękuję pięknie, dziękuję pięknie. A powiedz mi, Izdin, dlaczego się nie wyświetla... Wyszedł. A, To ja ci podpowiem, Bąkol, że niestety chyba nie mamy z innego rejonu. Ewentualnie, nie wiem, tam fajnie było mieć kogoś w Suwałkach, ale dwie osoby z Suwałk niestety przeprowadziły się do Warszawy. To jest tak jak WOŚP, nie? A teraz przenosimy się na Suwałki. Halo, No. halo, i wiesz, i z przechodniami. Oglądacie, oglądamy. także się dzieje, moi drodzy, się dzieje. W ogóle zostało 12 wrogów, czyli mamy z Kamilem równo po 6 do zamordowania. I mamy jeszcze 15 minut streama, także myślę, że wszystko to idealnie tutaj się, że tak powiem, rozłoży. Do jeszcze końca naszego tutaj streamowania 17,5 może by była opcja, kto Myślę, wie, że challenge. jest opcja to pocisnąć. Bo już mamy aktualną kwotę na ekranie Uniklausa, dokładnie taką samą jak my widzimy, więc macie wszystko już odświeżone. Dobrze. Kamil, czy Ale my ja mam, są, wiesz co, czy my taki- są taki dobrze pipcik, tutaj? Takie mam... O! Boruta! A ja znam Borutę. Pozdro Dani Klausa, Seto i Bąkola i całego czatu Wesołych Świąt. Dzięki Boruta i pozdrawiam serdecznie. Wesołych. Szczęśliwego nowego. Szczęśliwego nowego, niech wam się darzy, niech wam Pan Buczek poszczęści. Patrzcie tam jako. W dzieciach. Ja, no, Co znaczy, ty, co ty tam jesz? jak to, co tam masz keciś, Dawid? O, sznita. Z tym? Tu z tym? No, A wziąłeś sobie taką... obwarzanka. Obwarzanek krakowski polecam. Nie, one nie są z Krakowa, stary. To się bierze sznitę z tym tłustym, ale taką na wypasie, bo tam jest z cebulką, z kiełbasą. Nie, dzisiaj nie wolno. Cienie, wolno. cienie. Nie, ale to Woż, ja wziąłem- woż ty dzisiaj Wziąłem nie. sobie taka kiełbasa z cebulą, tylko żebym wybrał tą kiełbasę i Tylko wiesz, została cebula. Wyrzuciłeś i na i jutro cebulę. zostawiłem. Nie, Ja. cebulę zjadłem, bardzo dobra. Dobrze, polecam. bardzo. A, Cebula bardzo dobra, bo szkorbutu ogóreczka nie może. dostaniecie. ale ogóreczka kiszonego jeszcze można do tego dołożyć. Kamil, czy ty to widzisz, czy się nie wstydzisz? Zostało 11. Ale co? Po 5,5 Ty po mi 5,5 nie na mów, czy łeba. coś widzę. Weź mi nie mów, czy coś widzę, bo ja tutaj się już... My jesteśmy słuchaj, w takim dołku. To jest głupie miejsce. Zaraz coś z tym zrobimy. Ja sobie tylko craftnę bandaża. Patrz, ja Weź proponuję... tylko my jesteśmy F8, czyli my byśmy mogli ewentualnie przejść Kamilu tam. Także chodź. Ktoś szczela, słyszysz to? Słyszę. Słychać strzały. Za nami. Słychać strzały. 20... O! Nie, Moi drodzy. 17:47. Dokładnie. Zostało 12, czyli bez nas 10. A, Kamil! Gaz idzie, O. gaz idzie! Uciekamy, Gdzie? Gaz, uciekamy! Gaz, spadaj. To jak ty mnie prowadzisz, stary? Źle. No, nie mów, że zginiemy Źle. na sam koniec. Nie, odczasu, nie no, zginiemy, stary, nie jak zginiemy. Poradzimy, Kamil, poradzimy. Nic się nie bój. Tu już nie ma gazu, tu już nie ma gazu. Jest... No ale nie mam... A nie, jest 20 gaz hapsów. jednak. Jest jeszcze gaz, stary. Kurde bele. I to jak byłoby... Średnie, co? Oje, ale 80. nie, my sobie to poradzimy. Nie ma takiej opcji, żeby my teraz Ale nie kończyli. wiem, czy sobie poradzimy. Stary. Nie ma takiej opcji. 70 hapsów. U mnie 69. 63, 60, A, dobra, nie ma gazu, tutaj nie ma no gazu już. 58, stary.
Dobra, słuchaj, to szybko... Powiedzcie mi, czy już wprowadzono płatności inne niż przelew? Nie, jeszcze Nie, nie, mają być od ale- jutra. Jutro rano podobno Także, ma być PayPal. moi drodzy, to nie kupujcie żadnych skinów, słuchajcie, trzymajcie tam i już wiesz, grzejcie te pieniążki, jak jutro ruszy, to kurczę, cegiełek chyba braknie. Dokładnie. No, każdy ma PayPala, a jak nie ma, to można założyć. A oczywiście. Bo dużo osób pytało się gdzieś tam z zagranicy, że mieszka gdzieś tam za granicą i chcieliby wesprzeć, ale że z racji tego, że tam nie ma polskich banków czy coś, się nie orientuje, to mówili, że się na razie nie W takim, da, ale jak zawsze będzie w tym PayPal, momencie dobre jest wejście na stronę japaczka.pl i tam jest konkurs nawet dla tych ludzi, którzy wiadomo nie mogą wesprzeć gotówkowo, czyli robienie zdjęcia, w jaki sposób nas oglądacie w tym momencie, przesłanie tamtego, otagowanie w odpowiedni sposób i to też, moi drodzy, się liczy. Kamil, z tego co ja widzę, my są, że tak powiem, im punkt, idealnie. Strefa jest, jak widzicie, moi drodzy, malutka. Zostało oprócz nas 10 ludzi, czyli po 5 byśmy musieli tutaj z Kamilem załatwić. Czy damy No, na radę? mnie nie licz, No, powiem. powiem tak. Nie wiem, ale się domyślam. Chcesz, czy odstawić ci tego? Nie, Kamil, schowto, bo... Ewa, masz traumę, tak? No, Jezus. W Polsce też nie ma polskich banków, w sumie. Jakby nie patrzeć, nie? Jakby nie patrzeć. Jakby nie patrzeć. To jeżeli mam 14 lat, to musisz namówić swoich rodziców, po prostu albo rodzinę ogólnie, że Lub znajomych. jest taka akcja. Jest Można gościu, jest wesprzeć. gościu, Kamil, Gdzie, NW. gdzie, stary? NW, gościu pobiegł Widzę. na prawo. Na prawo, na prawo. Dokładnie. Na prawo, no. No, ale my go teraz nie widzimy, Hopie, nic wiesz? nie robimy, cisza, nerwy, wiesz, nerwy z platyny, już nawet nie ze stali, bo z platyny. A ja patrzę na drugą stronę, wiesz? Moi drodzy, sytuacja robi się, że tak powiem, napięta, jak guma w batkach. Oho, skąd? O mój To drogi. stamtąd? Stary, bo nie mogłem zlokalizować. Ja też nie wiem, wiesz? Ale zostało 9 oprócz nas, zostało już tylko 9. Mam 14 lat i mam kartę kredytową, jestem młodym biznesmenem. Żebyś se ino debetu nie narobił. Ale czy my jesteśmy dobrze w tego, bo toxic gas, wiesz, 30 Tak, sekund. jesteśmy dobrze z tego co widzę. Kurde, moi drodzy, to jest ten moment, kiedy musicie nas tutaj wspierać szczególnie. Oprócz wspierania akcji, musicie jeszcze wspierać nas, bo mi już tak ręce chodzą. Ja już tutaj nerwosole tak łykam za kamerą. Ja sobie bo DPI musiałem zmniejszyć. To bo już stary, jest, to jest ten moment, wiecie moi drodzy, to jest ten moment, kiedy, że tak powiem, zbliża się koniec i zostało 9 graczy oprócz nas. A! Gaz bije! O! Gaz! Ale on, nie, to jest dobra, spoko. Tu już jest dobrze. No super, To tylko że właśnie jesteśmy te- tak średnio... Właź w te liście klonu i nie fandzol. To jest klon? To jest... Ej, gaz bije dalej, Gaz! o co kurde, to no chodzi? mówiłem, że gaz, no. Gaz, Kurde, nie no ma i nas. do wody, stary. A tam jest jakiś Nie, domek. nie do wody, tu... Wali snajper! Kamil, Gdzie? snajper wali! Biegnij, No nie to zatrzymuj się! stary- Nie, Kamil, nie! No ale nie wchodź po tym, Wa- jak cię No nie wejdę po tym, chłopie, strefuj! A! No Czekaj, ale bo kurde, ge- stary, jego- gaz, jego- gaz, gaz, ja- gaz, dobra, gaz, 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 Cisnę go. Gaz Gaz tutaj leci, stary, ale gaz, czy... Gaz, Łoje, strzela łoje... strzela A, jest gościu, jest, Kamil! Ale... To... 30, stary, nie mam bandaży. Nie mam Jo, bandaży, to gdzie jesteś? smola, moi drodzy, co Gdzie się jesteś? dzieje? Czekajcie, Gdzie bo jesteś, gdzie jesteś? ja mam Bleeding, 16 stary, HP. Bleeding. 16 HP i w gazie jestem. Wyszedłem z Fabie. gazu, szybko, Daj ostatni mi jakąś bandaż! Nie, Daj moi bandaż. drodzy, nie, ostatni Gdzie on bandaż! jest? 4 Idę na HP, niego. 4 HP, Ja ale mam się 24%. wykrwawiam. Daj mi Wykrywa... krwawienie. No Gdzie nie, oni są? nie Ja mam ich bandażu, Zabiję ich. nie mogę, nie mam 20%, bandażu, wykrwawiam stary, gdzie się. jesteś? Tam jest gościu, wal go! Gdzie? Bij A go, ja chcę hopie. Nie zabiliśmy. Kurde, reload. 8 HP, Nie. 8 HP. 18 HP, stary. Nie, Bity tam. końcowa. No Kamil, ja nie go możemy, zabiję. nie możemy im zostawić amunicji, trzeba wszystko Musimy. wywalić. Dobra, strzelam. Nie możemy tego tak zostawić. Mam 7 Ej, zrzut tutaj spadł, Dawaj może. Leć Kamil, leć, 12 hapsów. szybko, 12 HP, stary. szybko otwieramy, co to się dzieje, Dawaj, moi drodzy. Masz jakąś? Nie! Apteczkę 9%. No to weź, no stary, po co zbierałeś?
Scrap of clothes! Biorę! Moi czekaj, drodzy! 7%! Kamil! Tam wszyscy Kamil! Kamil! gdzie Kamil! stary? Gdzie Ja umarłem! Ja umarłem! Crafting, Weź sobie... crafting, Craft! Czekaj! Craftuję! Używam! 3%! Kurde, zginąłem! O, czwarci byliśmy, stary. Smutna żaba PSD, moi drodzy. O, Mystery Moi Bug, drodzy, jakie to V2. były emocje. Ja nie wiem. Ja Ale nie czwarty wiem. to w sumie się czuje jak na Oj, podium, o, panie, Tak- panie. Hopie. Hop na hopie. Hop na hopie. A w ogóle jeszcze był donate, znaczy ogólnie tutaj... Właśnie, Lazy Kid, a to Kasia jest, to ja Kasię A. znam. Lazy Kitten, aka Kasia, 10 zł, wesołych świąt niech wam się darzy. Dziękujemy ci, Kasiu. Dziękuję pięknie i moi drodzy, w tym momencie mamy kwotę 17 095 zł i 28 groszy. A zostało, moi drodzy, tego live'a jeszcze... No zostało 5 minut, my już To tutaj... rób open, bo zostałeś przecież tego, nie? Paczkę. Mystery Buga, stary, dostałeś. A tak? To ja sobie jeszcze teraz wejdę do Eboli i zrobimy super otwieranie skrzynek. Jak do odbewu? Otwieranie Gdzie worków. masz ebole? Znaczy no, załaduję się do gry i pootwieram skrzynki, a nuż mi wypadnie A. 10. koszulka z kolei. Także A to moi do drodzy, Battle Royale, tak? tak. No ja to już tam, gdzie sobie uważasz. Ja się nazwę... Tak się nazwę i... Bo już moi drodzy nie zdążymy... Invalid name, czyli ktoś takie dał, no to spoko. Niklaus prawie wygrany. O! Niestety za długie. Dobra. Ej, Niklaus is not available, a Nick 2, 3, 4, 5, 6, 7? Jest. Moi drodzy, nie zdążymy już tutaj wystartować kolejnego meczu, bo zostało tutaj już takie symboliczne 5 minut na koniec. Ale jeszcze, moi drodzy, tutaj spróbujemy coś... A nuż wypadnie kosa, chociaż to H1, także wątpię. No i słuchajcie, ja wam bardzo dziękuję za całokształt wspierania, bo naprawdę wpłynęła tutaj duża kwota podczas tutaj tej mojej skromnej godziny streamowania, za co wszystkim się bardzo nisko kłaniam i bardzo pięknie dziękuję. Jest jeszcze 5 minut, jeszcze można, moi drodzy. Jeszcze można, 5 także... minut, stary. Co 5 byś zrobił minut w 5 jest- minut? Ja w 5 minut to bym wpłacił tak z 2 stówki na szlachetną paczkę. Można. Można? Można. Można. Także no, No ja zobaczymy też. co sobie. Tak? Co tam Dzięki. Dawid? No, Dawid również dziękuję. Dawnik, no. Już, a co kończycie? Bo mi się Tak, rozłączyło. już się zbliżamy do końca, bo zostało tutaj symboliczne 5 minut. Ja tutaj zrobię opening worków w H1. No to openuj, ja później po tobie. Otwieramy, A łoje. mi się bus spóźnia, wiesz? Pieron 1. Powiem tak, A gdzie ty lepiej, stoisz? żeby się spóźniał bus jak okres. No, O! tak. Dobra, moi drodzy, mam 55 mystery bugów, także Czemu jest ty co nie otwierać. openujesz? To openuj! Otwieram. Moi drodzy, co wypadło? Kapelusz. Następny kapelusz. Nie wiem, co wypadło teraz. 4. koszulka taka sama z kolei. Otwieramy dalej. Co się dzieje, moi drodzy? Zaś koszulka. O! Awe 5,72 pozdrawiam. Pięknie dziękuję, Awe. Jaka teraz jest piękna, równa kwota w ogóle. 17 101 zł. Moi drodzy, może coś dropnie superowego. Może dropnie. Może dropnie, a może nie. Same ciulstwa wypadają. Moi drodzy, jak to jest możliwe? Jak to jest możliwe, że po takim wyśmienitym meczu wypadają takie po prostu duper szwance, jak to się mówi. No, masakra. Mnie aż tutaj wrzuciło na spadochron. To może ja mam jeszcze ile? O, jeszcze mam 3 minuty. To jeszcze zdążę Zabijaj. wylądować i jeszcze jakąś dziką akcję tutaj zrobię. Także cały czas, moi drodzy, można tutaj jeszcze wspierać. A Jakąś kwotę? widzieliście jaką informację wprowadzono dzisiaj na stronie? Jaką? Nie. Jest ilość już kupionych cegiełek. A, to I jest ile zostało, to znaczy ile osób bierze udział i w ogóle ile jest warta każda cegiełka, tam to jest wszystko widoczne. Jest, potwierdzam. Dobrze, a I no. z obserwacji około 30 jest. Praktycznie na każdą paczkę około 30 jest Uuu. kupionych już cegiełek. No to pięknie. A Tylko co na się będzie Virtusu- dalej działo? Ojej. Na Virtusów jest około 100. Ojej. A moi drodzy, a kto tutaj obejmuje, że tak powiem... O! Bucio, 6 zł, pozdrowienia dla całej ekipy Jaroka, dziękuję pięknie. Moi drodzy, kto tutaj wchodzi po mnie, że tak powiem?
O, Etilo. Etilo 6 zł się ma z rana. Etilo to ja go znam z moich streamów, dla niego zawsze z rano, moi drodzy. Czy to jest On 20... chyba na Internet czy to jest- Explorerze wysyłał. Dokładnie, dla niego zawsze z rano. On czy wejdzie do mnie na live'a o 6 czy o 20 zawsze jest rano. Także kto tutaj po mnie będzie walczył? No, Lady Gothic. Lady Gothic. A w co Lady Gothic będzie grała? Podobno w Hotsa, bo pytała się, czy zagram z nią Rankeda. Znaczy, ja mogę w Hotsa zagrać oczywiście. A czy ty, Niklaus, masz Hotsa? Nie, ja lepiej, żebym takich gier nie dotykał, bo my wiesz, że no, takie... Ja do takich gier to, jak to się mówi na przykład, że ktoś jest złota rączka, nie? To ja do Mhm. takich gier jestem azbestowa rączka. Czyli, że czego nie Czyli dotknę, taka trochę to... rak. Czego nie dotknę, to nowotwór, nie? Także no, ja już lepiej, żebym grał w TH1 i tym podobne produkcje. Czy ty kiedyś grałeś w LoL'a? Grałem w LoL'a, Ja grałem mi się w LoL'a. wydawało, że grałeś coś. Tak, grałem w LoL'a, próbowała mnie jakoś moja dziewczyna cywilizować w LoL'u, bo ona Więcej tam grzechów nie ogarnia, pamiętam, tak. ale wiecie, no... Ja ani tego nie pamiętam, ani więcej grzechów nie pamiętam, nie? Także powiem tak, No dobrze. przemilczę jak to wyglądało. Ja tutaj... Dobra, to ja tutaj sobie stanę w tej piwnicy i ja mam AR-kę i mam do niej 100 ile? 15 amunicji, ale wiecie, to jest taki manewr obrzydliwy. Nie oddam. Wyloguję się, Zabierę? zabierę, a nie oddam. User No, joined your channel. także, moi drodzy, ja tutaj będę powoli znikał. Ja wam bardzo wszystkim dziękuję. Dziękuję ci, Kamilu, że tutaj Dziękuję walczyłeś również, ze mną Mikołaju. dzielnie. No, Kamil walczył do samego końca. Do samego końca dosłownie. Tutaj Kamil ze mną walczył. Nie zdarza się to często. Nie zdarza się to często. A jeszcze wpadł donate, Mr. Patro 10, znaczy donate, no ja już odruchowo, live'owo. Czas na moje 2 złote, dziękuję pięknie. Także moi drodzy, ja się żegnam. Ja się nazywam No, ja Niklaus, też, to jakby pa, ktoś pa. chciał. Dawid się żegna. Mnie, moi drodzy, znajdziecie na Hitboxie pod nickiem Niklaus, znajdziecie mnie na Jaroku, ja streamuję praktycznie codziennie. Także zapraszam was i co? Ja tutaj robię ładną, czerwoną, że tak powiem, scenę. O, pięknie wam dziękuję. Trzymajcie Super. się i co, nie odchodźcie, oglądajcie dalej, bo zabawa trwa.